Муус устар сүүрбэттис күнэ, Саха Республикатын күнэ. Саха сир автономнай республика буолара улахан акылааты ылбыттара. Саха сир дьылы уолаттара, үөрэхтээхтэрэ Максим Кириллович Аммосов, Платон Нарюновскай, Иситай Барахов оттон таатыттар. Саха сирэ статус ылынан Российскай Федерация иһинэн государство буолар. Ол иһин биһиэхэ президент, правительство, Ил Түмэн диэн баар. Якутскай Саха Республикатын киин куората. Сахабыт сирэ барытаал туттубат уустаах. Государственнай былаах түөтэҥнээх, хааллан күөх, көҥүл буолууну эрэли көрдөрөр, баҕанан тыйыс айылҕалааҕы көрдөрөр, от күөҕүн доҕордоһууну бэлиэтиир, кыһыл, күүстээх буолууну төрөөбүт дойдуга эрэллээх буолууну сайдыыны көрдөрөр, баҕан төкүнүк үрүҥ күнү көрдөрөр. Саха сирин киэрпитигэр былааҕы көрүччү туппут аттаах киһи. Үөһэ сэттэ алмаас таастан сэттэ омугу көрдөрөр сахалар, нууччалар, эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар, долганнар, чукчалар. Михаил Ефимович Николаев Саха Республикатын бастакы президенэ буолар. Кини үлэтэ салгыы биһиги иккис президеммит Вячеслав Анатольевич Штыров, онтон Егор Афанасьевич Борисов үлэлээбиттэрэ. Билигин Эрдоган Айсен Сергеевич Николаев буолар.